Good vibes mga kapuso ang aton nga maeksperiensyahan, pinaagi sa talents ang aton mga bisita. Chill taanay sa mga puso talented with a heart, ang grupo nga aton makabonding this morning, ang ila pag-perform. Dedicated syempre sa mga tao nga nagakinahanglan. Good job you guys. Ano ay han ang initiative sang Esay Good Vibes Buskers sang Iloilo. Good morning mga ka-good vibes. Hello Jam, Kyle, and Justin. Welcome to the program. Hi. Good morning, Adrian! Good morning, mga kapuso! Guys, this I wanted to know, paano gani gintukod ang inyong grupo? Kag pilagi ka mo gani kabilog? Actually, damo gid kami. Kay damo gid sa mga bago nga mga buskers diri sa Iloilo, no? Kaya actually nagsugod kinay mo nga busking. Sang time nga sa pandemic gid nga wala blagawa, hindi wala to karon kag event ang mga musician. Damo naman din ka mo gali, no? And we're glad to know that you have the same passion for music, for the arts, kag syempre, to help out other people, especially the less fortunate. Ano kinalain sang inyong grupo compared sa iban? This, we wanted to find out. So actually, wala man kinalain ng Esay Good Vibes sa ibang nga grupo. Kay parehas lang man ang goal na makabulig sa kapwa musician kag sa mga gusto pa magsulod sa music industry. Now, istoryahan ta ang inyo life bilang mga buskers. Ano kadako nga bulig ini sa inyo, knowing that most of you are students pala? Dako gid ang nabulig sa amon actually may tungod sa busking kalabanan sa amon nahimo namon nga part-time, and that is why nga dako gid siya kabulig para man maka-earn money through our talents. And imbes nga resort ka sa mga lain-lain man nga mga obra nga illegal or something, music can really help, and busking really helps as a student man mismo. Naya, as I always say, time management is the key to almost everything, if not everything. Kanto kita sa inyo inisyatibo ang Busking for a Cause this Christmas season. Good job, you guys. Congratulations. Para kay sino ang inyong income for the show? Actually, ang initiative naman for Caroling for a Cause is to give back to the people na naging part gid sa music journey namon. Because without them, without the shoppers mostly, we will not reach this kind of point. Ang makuha namon dire is gonna be given to DSWD. DSWD is the one who's gonna choose the charity. Naya, ka-touching gid ang inyong way of helping and reaching out to other people, especially the needy, mga pigado. Siyempre, dapat may busking session man kita subong aga. Di ba la? Ready na ko. Anong song ang gusto niyo ihalad sa aton mga kapuso? And you know, a song that would encourage them and inspire them this morning. Go ahead. Ginahope ginamon sa subong nga Christmas, which is may peace be with everyone. So kapayapaan is our song. Halina't sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ang kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan! Oh, Kapayapaan! Kulay man natin magkaiba, mundo natin ay isa. Maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay. Kapayapaan! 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 Kanami isang song. Pero since Christmas man sige hapon, ng Christmas hasta pa rin, ano man, March pa rin gani isa na bigang Christmas song. Sige na, isa lang ka. this song is Feliz Navidad. As we say again, Merry Christmas to everyone. Merry Christmas, mga Merry kapuso! Christmas! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Feliz Navidad! Prospero año de felicidad! I wanna wish you Merry Christmas! I wanna wish you Merry Christmas! I wanna wish you
So, there you have it mga kapuso. Thank you so much guys for being part of our program. Padayon lang sa paghatag sang good vibes, padayon lang sa pag-inspire sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas. God bless you. Merry Christmas. Happy New Year. Thank you, Adrian! Thank you, mga kapuso! Ini ang GMA Regional TV Early Edition.